Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Taufik dengan NIM 03201086 dari program studi Teknik Mesin kelas PMSC. Di sini saya akan menjelaskan mengenai materi yang ada pada pekan 12, yakni analisis agresi linear berganda, yang diberikan tugas pada buku Walpol halaman 450. Langsung saja kita buka. Nah, di sini kita akan menyelesaikan dengan aplikasi Microsoft dengan metode analisa agresi linear berganda. Pada soal 12.1 dengan bunyi a set of experiment run was made to determine a way of predicting checking time at various values of often with x1 and the temperature x2. The coded data were recorded as follow. Nah, di sini ada data yang dimana data variabel y, x1 dan x2. Dengan kita menggunakan persamaan ini, langsung saja kita buka aplikasi Microsoft Excel-nya. Nah, di sini saya sudah plot datanya dari buku Walpol tadi. Langsung saja kita buka data, kita pilih data analisis. Nah, di sini kita pilih correlation dulu, kita klik OK. Nah, di sini kita jangan lupa kita centang lebar inverse row-nya. Kita pilih klik di sini, kita blok datanya. Di situ kita pilih output rank, kita klik ini, kita bebas mau taruh di mana hasil dari outputan atau hasil ini. Taruh sini, saya taruh di sini. Kita klik OK. Nah, di sini dapat kita lihat dengan nilai X1-nya menurun 0,96, baru 0,93, baru kita pilih lagi data analisis, kita pilih regression, kita klik OK. Nah, kita masukkan nilai Y-nya, kita blok nilai Y yang di sini, kita blok juga nilai X-nya dari X1 hingga X2 ini. Baru jangan lupa kita klik centang labelnya, baru kita pilih output rank-nya. Nah, kita klik di sini, yang dimana kita mau hasilkan taruh di bawah sini atau di sini, saya taruh di sini. Kita klik OK. Nah, ini hasil yang kita peroleh dari menggunakan Microsoft Excel. Ini dengan nilai R skornya yakni 0,9724. Kita blok di sini. Nah, dengan kita dapatkan interceptnya, ini interceptnya B0, X1-nya ini B1 atau X1, ini B2 atau X2. Nah, sesuai dengan soal itu kita mau mencari nilai agresinya, yakni dengan persamaan Y sama B0 ditambah B1 X1 ditambah B2 X2. Langsung saja di sini. Kita klik Y sama dengan nilai B0-nya 0,57, 0,579 ditambah nilai B1-nya 2,71 tambah nilai B2-nya 2,49. Jangan lupa kita tulis di sini X1, sini kita klik X2. Kita dapat memberikan warna. Nah, jadi kita dapat hasilnya dengan menggunakan Microsoft Excel ini. Kita dapatkan persamaan Y-nya
sama dengan 0,579 ditambah 2,712x1 ditambah 2,049x2. Lanjut kita ke soal berikutnya yakni 12.2, yang dimana bunyi dari soal itu yakni in application spectroscopy, the infrared frequency spectral properties of a viscous liquid used in the electronic industry as lubricant were studied. The signal experiment consisted of the effect of brand frequency X1 dan film tingkat X2 on optical density Y using a Perkin element model 621 infrared spectrometer source facing England and Meter. Nah, di sini ada data yang kita seperti sebelumnya, data Y1, variable Y, X1 dan X2 mohon persamaan ini. Langsung aja kita buka Microsoft Excel-nya. Nah, di sini saya sudah upload datanya yang ada di soal tadi. Langsung saja kita seperti pada soal sebelumnya, yakni kita pilih data, kita pilih data analisis. Nah, kita pilih correlation dulu, klik OK. Nah, kita blok dari sini keseluruhan. Baru kita klik di sini. Sininya hasilnya oke. Nah, kita dapatkan nilai X1-nya 0,82 dengan X2-nya menurun. Baru kita klik data analisis. Kita pilih seperti soal sebelumnya. Regression kita klik OK. Nah, kita pilih input nilai Y-nya dari sini. Kita input nilai X-nya. Baru jangan lupa kita centang ini, kita centang jauh output ring-nya. Kita mau taruh mana, kita bebas taruh di sini, kita klik OK. Nah, di mana kita ketahui di sini yakni hasilnya itu dengan R square-nya 0,822483. Nah, baru kita dapatkan juga nilai B0-nya minus 3,37267 dengan nilai B1 atau X1-nya dengan 0,003617 dengan nilai B2-nya atau X2-nya 0,94759. Selesai kita menggunakan persamaan sini. Baru kita klik di sini, baru kita masukkan nilai Y-nya. Y-nya sama dengan kita menggunakan persamaan yang kita diketahui pada soal itu Y sama dengan B0, nilai B0-nya minus 3,372. Kita buat yang 373 ditambah nilai B1-nya 0,003 036 26 X1 ditambah 0,94759 475 X2-nya. Nah, kita dapatkan hasil persamaannya yakni Y sama dengan min 3,3726 ditambah 0,0036 X1 ditambah 0,94575 X2 sesuai dengan persamaan pada soal. Kita lanjut pada soal selanjutnya yakni pada soal 12.3 support and review exercise 153 on page 437 that we are also given the number of class grade measured by the 12 student taking ICM reported dengan complete and data and show. Nah, kita ketahui di sini ada data, kita menggunakan persamaan ini dan kita menggunakan persamaan yang ini. Langsung aja kita membuat tabelnya. Nah, di sini saya sudah upload datanya juga dari soal. Langsung aja kita pilih data, kita ke data analisis. Baru kita pilih correlation, kita klik OK. Jangan lupa kita blok datanya.
Di sini kita klik OK. Nah, kita dapatkan juga hasil ini. Baru kita pilih data analisis lagi, kita pilih regressionnya, kita klik OK. Baru kita pilih nilai Y-nya, kita blok. Baru kita blok juga nilai X1 X2-nya. Ini kita klik centang label. Kita klik di sini untuk hasilnya, kita klik OK. Nah, didapatkan di sini dengan nilai R-score-nya itu 0,7478. Blok. Nah, kita dapatkan juga hasilnya di sini. Nilai B0-nya 27,547 dengan nilai X1 atau B1 0,9217 dengan nilai X2-nya 0,2842. Kita ketahui di sini bahwa ada dua soal, yakni yang pertama kita mencari linear akresi linear bergandanya dengan menggunakan persamaan Y dengan B0 ditambah B1 X1 ditambah B2 X2. Kita soal pada B yang kita ketahui di mana nilai dari X1-nya 60 dan nilai X2-nya 4. Nanti kita masukkan ke persamaan yang seperti ini. Langsung saja kita klik Y-nya. Klik Y-nya. Y sama dengan 27,7 ditambah 0,9217 X1 ditambah 0,2842 X2. Nah, dapatkan hasilnya persamaan, yakni ini sebenarnya 27,547 ditambah 0,9217 X1 ditambah 0,842 X2. Baru kita cari nilai Y-nya, yakni Y sama dengan 27,47 tambah 0,9217 dikali X1-nya bernilai 60 ditambah 0,2842 dikali 4. Nah, kita dapatkan hasilnya nilai Y-nya 83,986. Jadi apabila kita ketahui X1-nya 60 dan X2 4, kita dapatkan hasil Y-nya 83,986. Lanjut pada soal berikutnya, yakni pada soal 12.4 yang dimana bunyi as experiment was conducted to determine if the weight of an animal can be predicted after a given period of time on the basis of the integral weight of the animal and the amount of feed that was eaten. The following data measured in kilogram were recorded. Yang dimana kita ada ketahui data tersebut dengan ada 3 kategori data. Yang ke bawah ini kita menggunakan persamaan ini dan kita ketahuinya nilai X1 35 dan X2 250. Misalnya kita membuka Microsoft Excel-nya. Nah, di sini saya sudah plot datanya pada soalnya tadi. Langsung saja kita pilih data, kita pilih data analisis, kita pilih correlation, kita klik OK. Baru kita blok datanya. Baru kita output ringnya, kita bebas motor di mana, di sini. Di sini kita klik OK. Habis itu kita pilih data analisis lagi, kita pilih regression, kita klik OK. Nah, kita blok nilai Y-nya. Baru kita pilih nilai X1 dan X2 yang kita blok. Baru kita output ringnya, kita bebas motor mana di sini. Oke. Nah,
Kita ketahui dari soal yakni dengan bunyi kita menggunakan persamaan Y sama dengan B0 ditambah B1 X1 ditambah B2 X2. Dengan soal yang kedua, bila diketahui nilai X1 35 dan X2 260, nah di mana kita dapatkan nilai R square-nya 0,873158. Kita tengok ke sini. Nah, kita dapatkan juga nilai B0-nya atau R square-nya dengan nilai minus 22,99316 dengan nilai B1 atau X1-nya 1,3956729 dengan nilai B2-nya atau X2-nya 0,2176134. Nah, kita buat di sini. Kita pilih ini. Y dengan 22,993 3 ditambah 1,395 ditambah X1 ditambah 0,217 X2. Nah, kita dapatkan hasilnya ini. Persamaannya Y sama dengan minus 22,993 ditambah 1,395 X1 ditambah 0,217 X2. Nah, apabila diketahui nilai X1 dan X2 segini, kita coba masukkan Y-nya, baru sama dengan minus 22,93 ditambah 1,395 dikali 35 itu soal ditambah 0,217 dikali 250. Nah, kita dapatkan hasil Y-nya apabila diketahui X1-nya 35 dan X2-nya 250, didapatkan Y sebenarnya 80,082. Nah, kita lanjutkan soal berikutnya, yakni pada soal 12.5 dan with the power instrument is mount by a semi-galvanic stop to be related to the equivalent ambient temperature X1. The number of the in the mount F2 dengan effort product quality X3 and the terms of products X4. The best your historical data are available and present in the following table. Dan kita ketahui datanya di sini yaitu ada datanya lebih banyak daripada dengan variabel Y, X1, X2, X3 dan X4. Kita ketahui di sini menggunakan persamaan sebelumnya. Begini langsung saja kita buka aplikasi Microsoft Excel-nya. Nah, di sini saya sudah plot datanya juga. Dari soal tadi di sini lebih banyak daripada soal sebelumnya. Langsung saja kita pilih data analisis. Kita pilih relation, kita klik OK. Nah, baru kita blok datanya dari sini. Baru kita bebas mau taruh di mana hasilnya. Kita coba taruh di sini ya. Kita klik OK. Nah, ini juga lumayan data nilai X1-nya 0,751. Seterusnya hingga X4-nya di sini. Langsung saja kita lanjutkan, nilai pilih regression. Kita klik OK. Jangan lupa kita pilih input nilai Y-nya. Di sini kita blok. Baru kita pilih nilai X1 sampai X4. X4 kita blok. Baru kita pilih output nya, kita bebas, jangan lupa kita centang labelnya. Kita di sini kita klik OK. Nah, kita dapatkan hasilnya R score-nya bernilai 0,74474973. Kita blok di sini R score-nya. Nah, dengan kita dapatkan nilai interpretnya atau nilai B0-nya yaitu minus 102,7132364 dengan nilai X atau B1-nya 0,6537537 dengan nilai B2-nya 8,923644198 dengan nilai B3-nya 1,437456733 dengan nilai X
dengan nilai X4-nya atau B4-nya yaitu 0,0136 langsung saja kita cari persamaan Y-nya, yakni Y sama dengan 102,713 3 ditambah 0,653 X1 ditambah 8,923 X2 ditambah 1,437 atau 437 X3 ditambah 0,0136 X4-nya. Nah, kita dapat blok di sini dengan kita dapatkan persamaannya Y sama dengan minus 102,73 ditambah 0,60 dengan 0,65 X1 ditambah 8,93 X2 ditambah 1,437 X3 ditambah 0,113 X4. Nah, kita ketahui, langsung saja kita masukkan nilai Y-nya. Kita masukkan di sini sama dengan kita masukkan nilai Y-nya minus 102,713 ditambah 0,605 dikali 75 kita ulang ya, minus 102,73 ditambah 0,05 dikali 75 ditambah 8,923 dikali 24 tambah 1,437 dikali 90 dan ditambah 0,013 dikali 98. Nah, kita dapatkan hasilnya, nilainya yakni 287,418 dengan diketahui X1-nya 75, X2-nya 24, nilai X3 90 dan nilai X4-nya 98. Kita dapatkan nilai Y-nya yakni 287,418. Langsung saja kita ke soal berikutnya, yakni pada 2.11. Nah, dengan eksperimen was conducted to study the size of circuit eaten by shark and tuna, the regressor variable and characteristics of the big of the squid. The data are given as follow. Nah, di sini ada data dari nilai X1, X2 sampai X5 dengan nilai variabel Y-nya. Langsung saja kita plot datanya di sini. Nah, di sini saya sudah plot datanya, yakni dari nilai Y tadi sampai nilai X5-nya itu. Langsung saja kita pilih data, analisis, kita pilih correlation, kita klik OK pada soal sebelumnya. Baru kita blok dari sini. Baru output ranknya kita taruh di sini bebas, klik OK.
Nah, kita dapatkan nilai X1 nya 0,95926, dia akan naik turun di sini nilainya X-nya bawah ini. Nah, kita pilih lagi data analisis seperti pada saat sebelumnya, kita pilih regression, kita klik OK. Baru kita pilih nilai input Y-nya, dari kita blok di sini. Baru kita blok nilai X1 sampai X5-nya. Baru jangan lupa kita klik centang table. Kita pilih bebas di mana. Kita klik OK. Nah, kita dapatkan hasilnya dengan R score-nya yakni 0,96312 dengan nilai interceptor-nya atau nilai B0-nya yakni minus 6,4434, nilai B1 atau X1 1,77195, dengan nilai B2-nya X2 minus 3,65729, dengan nilai X3 2,41108, dengan nilai X4 5,39666, dengan nilai B5 atau X5 yang 14,66205. Langsung saja kita menggunakan persamaan di sini, yakni Y-nya, baru kita klik Y. Y sama dengan persamaannya itu yakni minus 6,4434 ditambah 1,77195 dikali X1 ditambah dikurang minus 3,65729 ditambah jangan lupa ya, X2 nya ditambah 2,41108 X3 nya kita tambah lagi dengan nilai X4 nya 5,39666 X4 ditambah 14,6205 X5 nya. Ya, sini rupanya dia tidak bisa kurang besar ya. Kita ulang. Kita masukkan Y-nya. Y sama dengan minus 6,4434 ditambah 1,771949 X1 ditambah dikurang 3,6579 X2 ditambah 2,41183 X3 ditambah 5,3965657 X4 ditambah 14,62053 X5 nya. Kan
kita dapatkan hasil persamaannya, yakni dengan Y sama dengan minus 6,4434 ditambah 1,771949 X1 dikurang 3,065729 ditambah 2,41083 X3 ditambah 5,396657 X4 ditambah 14,62053 X5. Langsung saja kita ke soal berikutnya, yakni 12. Nah, dimana the following data reflects information from 17 years naval hospital at various cities around the world. The regression are workload variable that is item that result in the net for personnel in a hospital. A brief description of the variable is as follow. Yang kita ketahui datanya di sini dari set X1, X2, X3 sampai X5. Kita mau persamaan yang di bawah ini. Langsungnya kita buka micropixelnya, baru kita pilih. Nah, di sini saya sudah plot datanya. Kita sudah plot datanya, yakni dari nilai Y X1 sampai X5. Baru kita langsung saja kita pilih data analisis. Baru kita pilih variation, kita klik OK. Ke sini nilai Y-nya, baru kita klik sini, baru pilih di sini, kita klik OK. Yang kita dapat hasilnya nilai X1 0,98674 hingga ke bawah ini menurun dia hasilnya. Baru kita pilih data analisis lagi, kita pilih regression, kita klik OK. Baru kita pilih nilai Y-nya, kita blok, baru kita pilih nilai X-nya dari itu. Baru kita pilih outputannya di sini ya. Oke. Nah, kita dapatkan hasil outputannya, yakni nilai R score-nya itu 0,91165 dan nilai B0-nya yakni atau interpretnya 1710,768 dengan nilai B1-nya atau 1 minus 9,62487, X2-nya 0,05627 dengan nilai X3-nya 1,371,87, nilai X4 atau B4-nya minus 3,98814 dengan nilai X5-nya minus 358,003. Langsung saja seperti pada soal display ini, kita menggunakan persamaan ini, yakni ini langsung aja kita klik Y dengan yakni 1710,768 baru kita dikurang 9,62487 2487 X1 ditambah 0,0562 77 X2 ditambah 1,377117 X3 dikurang 3,98814 X4 ditambah dikurang 358,03 X5.
Nah, kita dapatkan nilai atau persamaan Y-nya dari soal yang kita linear regression berganda, yakni Y sama dengan 1710,768 dikurang 9,62487 X1 ditambah 0,05627 X2 ditambah 1,37787 X3 dikurangi 3,9814 X4 dikurangi 358,003 X5. Langsung saja kita ke soal berikutnya. Pada 12.13, the study was performed on the table of beer in find the retention of amount of beer yaitu X1 on oil and X2 and load the following data. Nah, di sini ada data 12.13 temuan persamaan ini ketahuinya X1 20 dan X2 1200. Langsung saja kita buka Microsoft Excel-nya. Nah, di sini saya sudah plot hasilnya, mungkin ini lebih sedikit dari data sebelumnya dengan diketahui soalnya itu parameter multiple linear regression berganda dengan soal kedua yakni nilai X1-nya 20 dan nilai X2-nya 1200. Langsung saja kita pada soal sebelumnya kita pilih data analisis, baru kita pilih correlation, kita klik OK. Nah, kita blok datanya sini, baru kita output ranknya kita bebas di sini, kita klik OK. Nah, dapatkan nilai Y-nya 1, X1-nya ingat seperti ini. Kita pilih lagi data analisis, kita pilih regression, kita klik OK. Jangan lupa kita pilih input nilai Y-nya, baru kita nilai X-nya X dulu ini, baru kita output ringnya kita bebas, kita taruh sini aja, kita klik OK. Lalu kita dapatkan hasilnya dengan nilai R score-nya yakni 0,86179. Baru kita dapatkan nilai B0-nya intercept 350,994 dengan nilai X1 B1-nya minus 1,2799 dengan nilai X2 atau B2-nya minus 0,1539. Nah, kita cari persamaan Y-nya. Yakni Y sama dengan 350,994 dikurang 1,27199 X1 dikurang 0,1539139 X2. Nah, kita dapatkan di sini persamaan Y-nya yakni Y sama dengan 350,994 dikurang 1,27199 X1 dikurangi 0,1539 X2. Langsung saja. Di sini kita pada soal kedua yakni kita mana diketahui when oil feedstock X1-nya 20 dan X2-nya 1200. Kita masukin nilai Y sama dengan 350,994 dikurangi 1,27199 dikali X1-nya bernilai 20 dikurang 0,15139 dikali 1200. Nah, kita dapatkan hasilnya nilai Y yang dimana nilai X1-nya 20 dengan X2-nya 1200, kita dapatkan hasilnya Y sama dengan 140,874. Langsung saja kita ke soal berikutnya yakni pada soal 12.14 dengan bunyi soal 11 student teacher took part in the evaluation program designed to measure teacher effectiveness determine what factor and important. The respondent measure with a quantitative evaluation of the teacher. The regression variable were scored on for study region was given to each teacher. The data are
followers kita ketahui di mana di sini datanya Y, X1, X2, X3, X4 sebenarnya menggunakan persamaan ini. Langsung saja kita buka aplikasi Microsoft Excel-nya, yakni, nah di sini saya sudah upload datanya juga, yakni kita pada seperti soal sebelumnya kita pilih data, kalau kita pilih data analisis, nah sini kita pilih correlation, kita klik OK, baru kita blok datanya, baru kita outputnya kita bebas taruh di sini, kita klik OK. Nah kita dapatkan nilai X1-nya 2, 0,25649 hingga seterusnya ini. Langsung saja kita pilih lagi data analisis, kita pilih regression, kita klik OK. Nah di sini kita masukkan nilai input Y-nya keseluruhan, baru kita masukkan nilai X-nya keseluruhan, baru kita pilih di sini output rank-nya bebas di sini, kita klik OK. Nah, kita dapatkan nilai R-score-nya yakni 0,72898. Kita dapatkan nilai B0-nya minus 88,84,667, nilai X1 ini atau B1 minus 0,83813, dengan X2 atau B2-nya 4,90661, dengan nilai X3 atau B3 1,3311129, dengan nilai X4 atau B4 11,9329, yang dimana sesuai soal yang kita ketahui kita menggunakan persamaan Y-nya, yakni kita masukkan nilainya, langsung saja Y sama dengan minus 884,67 dikurangi 0,8381 X1 ditambah 4,90661 X2 ditambah 1,33113 X3 ditambah 11,9313 X4. Nah, kita dapatkan sesuai dengan persamaan yang di soal kita ketahui, yakni bahwa nilai Y-nya atau kita ketahui di sini dengan minus B1 kali X1 di sini. Oh ya, dikali 2, jadi di sini tetap ini pangkat 2 terus ini pangkat 3, sini pangkat 4. Nah yang dimana diketahui seperti soal, yakni kita kalikan B0 ditambah B1 X1, nah dimana kita dapatkan hasilnya Y sama dengan minus 884,67 dikurangi 0,8381 ditambah 4,9066 pangkat 2 ditambah 1 dikali 2 ditambah 1,33113 X3 ini kali maaf ya, ada kesalahan di sini. Nah, baru kita blok datanya. Nah, kita dapatkan hasilnya, nilainya yang di sini persamaannya. Langsung aja kita ke soal berikutnya pada 12.15 dengan bunyi the personal department of a certain industrial field use of double subject in a study of the determinant the relationship between job performance rating Y and second of fourth test. Data are followers. Nah, kita ketahui datanya dari variabel Y hingga X4 menggunakan persamaan ini. Langsung aja kita buka Microsoft Excel. Nah, di sini saya sudah plot datanya. Dari soal tadi, langsung saja kita pilih data analisis.
kita pilih correlation, kita klik OK, baru kita blok datanya dari sini bawah, baru kita output ringnya, jangan lupa kita centang ini, kita klik di sini, kita klik OK. Nah, kita dapatkan nilai X1-nya 0,9139, naik sini, naik turun. Langsung saja kita ke data analisis lagi, kita pilih regressionnya, kita klik OK, baru kita pilih input nilai Y-nya, kita blok, baru kita pilih nilai X-nya, dari X1 ini X2 kita blok, baru output ring-nya kita taruh di sini. Jangan lupa kita centang labelnya juga, klik OK. Nah, kita dapatkan nilai R-score-nya yakni 0,93901, dengan kita dapatkan nilai B0-nya atau interceptornya 3,32046, dengan nilai B1 atau X1 0,4215, dengan nilai X2 atau B2-nya minus 0,2958, dengan nilai X3 0,01638, dengan nilai X4 0,12465. Nah, sesuai dengan soal, kita menggunakan persamaan Y pada agresi nilai berganda. Yakni langsung saja Y sama dengan 3,32420 ditambah 0,421 dikurang 0,295 ditambah 0,0163 tambahkan 5 di sini, kita tambahkan 7, sini 1 tambahkan 0, sini 1 tambahkan 4. Nah, kita masukkan sini, kita maaf tadi ya lupa, kita tambahkan X1, di sini tambahkan X2, di sini kita tambahkan X3, dan yang terakhir kita tambahkan 0,1246 X4. Nah, kita dapatkan persamaannya yakni Y sama dengan 3,3204 ditambah 0,4210 X1 dikurangi 0,2957 X2 ditambah 0,0163 X3 ditambah 0,1246 X4, dari yang dimana soal kita minta menggunakan persamaan Y pada agresi linear berganda. Nah, langsung saja kita ke soal yang terakhir pada 12.16. An engineer at semiconductor company wants the model of the relation between the gain of a device and 3 parameter emitter RS X1 base RS X2 dan emitter to base RS X3 dengan data R sound below. Dengan kita ketahui data sini ada dari X1 variable X hingga X3 dengan Y, yang dimana langsung saja kita buka Microsoft Excel-nya. Nah, di sini saya sudah plot juga datanya dari soal buku yang ada di buku Walpole tadi. Langsung saja kita pilih data, kita pilih data analisis, kita pilih correlation, kita klik OK. Jangan lupa kita blok semua datanya, baru kita hasil output ringnya kita taruh di sini, kita klik OK. Nah, dapatkan nilai X1 minus 0,78164 hingga seterusnya ini. Langsung saja kita ke selanjutnya, yaitu data analisis, kita pilih regression, kita klik OK. Nah, dimana kita blok data nilai variabel Y-nya, baru kita blok juga nilai data X-nya dari X1 ke X3 ini, baru jangan lupa kita centang labelnya, kita blok juga nilai output ringnya kita taruh di mana, di sini, baru kita klik OK.
Nah, kita dapatkan nilai R-square-nya yakni 0,991569 menggunakan Microsoft Excel ini. Langsung saja. Ya, di sini ada nilai intercept atau nilai panel yakni dengan nilai kita dapatkan minus 21,4696 dengan nilai X2-nya dengan nilai X1 atau B1 minus 3,3243 dengan nilai X2 atau B2 yakni 0,24649 dengan nilai X3 20,3448. Nah, dimana kita seperti pada soal sebelumnya kita bikin dulu. Y sama dengan minus 21,4696 dikurangi 3,32434 X1 ditambah 0,24648924 X2 ditambah 20,34481 X3-nya. Nah, kita dapatkan pada soal pertama nilai rekursinya persamaan nilai rekursi berganda yakni dengan Y sama dengan minus 21,4696 dikurangi 3,32434 X1 ditambah 0,24648 X2 ditambah 20,34481 X3. Nah, kita pada soal kedua yang dimana kita ketahui X1 14, X2-nya 220, X3-nya 5, kita mau masukkan ke persamaan ini. Kita pilih Y, baru kita sama dengan minus 21,4696 dikurangi 3,3243 kita kalikan nilai X1 nya tadi 14 ditambah 0,24 6489 kita kalikan kita tuh X2 nya tadi 220 kita tambah 20,34481 dikali nilai X3-nya yakni 5. Nah, kita dapatkan hasil Y-nya apabila diketahui X1 yang 14 dengan diketahui X2 nya 20 dan kita ketahui X3 nya 5, kita hasilkan 87,9412. Nah, mungkin itu saja yang saya dapat sampaikan dari pembahasan materi analisis regresi berganda pada pekan 12 ini. Apabila ada salah mohon dimaafkan, kurang lebihnya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.